Raz, dwa, trzy, cztery. Próba mikrofonu. Witam pięknie. Je już tak w zasadzie świątecznie. Ja już mam choinkę przygotowaną. O, to jest moja ulubiona choinka, bo nie trzeba jej w ogóle ubierać. Także witam was pięknie, moi drodzy. Dzisiaj w pierwszy dzień w zasadzie śniegu, takiego większego, tutaj przynajmniej w rodzimym moim mieście Bytomiu. I mam nadzieję, że jeszcze poznajecie, co to jest za gra. Tak mnie właśnie w okolicach świąt zimowo jakoś tak naszło na powrót do chyba w sumie najsłynniejszej mapy z nowożytnych Battlefieldów, czyli, moi drodzy, do operacji Metro. Mapy, która była między innymi w alfie Battlefielda 3 zamkniętej, w którą miałem szczęście grać już dość dawno temu. Była też w wersji beta. O, patrzcie, jaki ja dobry. Jak ja dobry. I pamiętam, że jeszcze wcześniej na tej mapie był tutaj BTR, czyli taki pojazd opancerzony z dużokalibrowym takim działkiem. Potem się z niego wycofano. I się kurde kryją. Patrzcie, jakich ładnie tutaj gniete. I co wy na to? To się nie zapomina, kurde, to pamięć mięśniowa w palcach zostaje. No, i tak sobie w ogóle jakiś czas temu pobrałem tego Battlefielda trójkę ponownie, tak z ciekawości, żeby zobaczyć, czy jeszcze w ogóle żyje, czy ktoś w niego jeszcze gra, i powiem wam, że okazuje się akurat, że żyje jak najbardziej. I jest cały czas koło, no tak przynajmniej 2000 ludzi, którzy sobie w tego BF-a grają. I powiem wam, że no na przykład chciałbym, żeby w naszego rodzimego WW3 grało tyle, co w tego BF-a trójkę, bo nie wiem, czy śledzicie, ale tam w tym momencie jest to chyba około 250 ludzi online w tej grze, także no nie ma szału, niemniej jednak dalej gdzieś tam w nią wierzę. Także Battlefield nadal żyje i chciałem sobie też porównać, jak to wygląda powiedzmy w starciu z najnowszym Battlefieldem 5 albo Battlefieldem V, czy tam V, czy jak kto woli. I powiem wam, że Battlefield 3 starzeje się bardzo dobrze, przede wszystkim technicznie. Wleźli nam na plecy, rozłożyli gdzieś tam tego wichajstra do spawnowania i teraz będą nas męczyć. Bardzo dobrze Battlefield 3 się starzeje, mógłbym nawet powiedzieć w pewnym sensie, że nie starzeje się, bo jak widzicie, jeżeli chodzi o tematy audio-wideo, gra w dalszym ciągu wygląda bardzo, bardzo dobrze. I powiem wam, że chciałbym nawet, żeby więcej FPS-ów, które wychodzą w dzisiejszych czasach, przynajmniej tak wyglądały jak Battlefield 3. Pamiętacie na pewno, że w dniu premiery był to szok niemały, bo postęp graficzny nawet od Bad Company 2, które już było zaawansowane, szczególnie pod względem destrukcji, która tutaj w tej trójce była mniejsza, ale mapy były większe i inne efekty były na o wiele wyższym poziomie. Po prostu robiło to niesamowite wrażenie, a i na dzisiejsze czasy wygląda po prostu, co tu dużo mówić, bardzo, bardzo dobrze. Szczególnie jeśli popatrzymy na jakość tekstur, efektów, jakichś cząsteczkowych eksplozji, na animacje postaci, jak ci żołnierze się zachowują tutaj na tym polu bitwy. No po prostu to jest coś ponadczasowego. I też myślę, że zasługą dużą taką i bardzo ważną rzeczą w tym trzecim Battlefieldzie były bardzo, ale to bardzo dobrze wykonane mapy. I nie tylko pod względem audio-wideo, ale swojej konstrukcji po prostu. Także na przykład niestety w WW3 mamy coś takiego, że często ta gra wydaje się bardzo pusta. W sensie na przykład na mapie Warszawa, gdzie maksymalnie udało mi się pograć 20 na 20 graczy, to po prostu jest dużo takiej ganianiny, szukania się, poszukiwania się po tej mapie. Tutaj w BF-ie nawet przy mniejszej ilości graczy ta akcja jest dużo bardziej taka skondensowana i po prostu no się dzieje. Nie ma takiej pustki, cały czas jest to wrażenie, że jesteśmy gdzieś tutaj w środku, prawda, w środku akcji i że
dzieje się. W WW3 tego niestety nie ma, także po prostu mapy. Potem był ten też dodatek, gdzie były te klasyczne mapy ze starszych Battlefieldów odtworzone i to też tak tutaj sentymentalnie zadziałało na graczy. Po prostu naprawdę bardzo, bardzo dobre mapy, no i oczywiście wszystkie te efekty tutaj, jak widzimy, cząsteczkowe, które może na dzisiejsze czasy już nie są aż takie super jakoś szokujące, ale na tamten moment, kiedy ta gra wychodziła, naprawdę były czymś niesamowitym. Pomimo, że ta destrukcja otoczenia, jak chodzi o samą destrukcję, była mniejsza niż na przykład w drugiej części Bad Company, ale to wynika... O ty! To wynika z konstrukcji map. Mapy w Bad Company 2 i 1 były tak skonstruowane, że było na nich po prostu bardzo mało małych budowli, jakichś takich domków, które miały tylko jedno piętro, dużo mniejszych, gdzieś tam takich średnio bogato, a nawet można powiedzieć ubogo wyposażonych pomieszczeń i po prostu te budowle dało się prawie całkowicie zrównać z ziemią. Gdzie tutaj w Battlefieldzie 3 mapy są o wiele bardziej rozbudowane, zawsze mi się myli, horyzontalnie czy wertykalnie, jak w Pionie. Wertykalnie. W sensie w Pionie, bo po prostu mapy były wyższe. Były wyższe budowle, były jakieś wieżowce, budynki z większą ilością pięter i po prostu siłą rzeczy nie było to już za bardzo osiągalne na tamte czasy dla tego silnika i technologii, jaka wtedy była, czyli jeszcze starych konsol, PlayStation 3, Xboxa 360, żeby takie wielkie budowle można było całkowicie zrównać z ziemią, bo jak zapewne wiecie, nawet w dzisiejszych czasach nie bardzo mamy gry, gdzie takie coś byłoby możliwe. No, takie chyba z największą destrukcją otoczenia, jaka na ten moment gra mi przychodzi, to jest Red Faction ostatnie. Guerrilla. Chyba nic nie ma takiego bardziej. Jeszcze w klimatach takich, oczywiście w klimatach gier akcji. No, także tak miło sobie właśnie wspomnieć tą mapkę. Chyba w sumie moją ulubioną, ale na innych trybach w tym miejscu po prostu, nawet na tym trybie, przejście tego punktu tutaj w tym metrze, już się do tego doszło, było często po prostu graniczące z cudem. Tu się robiła taka ciżba, takie zamieszanie, taka tutaj była zacięta ta walka o ten punkt, że po prostu ta linia, powiedzmy, frontu już, popchnięcie jej do przodu było całkowicie niemożliwe. A jeszcze... O kurde! Nas tu jest teraz mniej, a nas tu jest tylko 14 na 12. A w przypadku, kiedy tutaj było 64 graczy, 32 na 32, często na serwerach była na przykład blokowana specjalnie możliwość używania granatów, RPG-ów, C4, bo po prostu tu, no, nie ogarnęlibyście tego, co tu się wyprawiało. Że widzicie, że tutaj to jest takie, można powiedzieć, wąskie gardło. I będzie ciężko gdzieś... Mamy jeszcze 171 punktów ataku, w każdym razie ciężko będzie z tego punktu jakoś się tu gdzieś ruszyć. Także jeżeli by ktoś nie miał na przykład w co grać w okresie świątecznym, to mogę polecić, wrócić sobie do starego BF-a, jeżeli go jakimś cudem jeszcze ktoś nie nabył. Pomimo, że on już chyba z 2 razy był rozdawany za darmo, jak nie więcej, to myślę, że w tym momencie można go kupić za jakieś parę złotych. A naprawdę w dalszym ciągu zabawa jest przednia i bez problemu można sobie jeszcze znaleźć pełne serwery z dużą ilością graczy do pogrania sobie. Także to mogę polecić. Tak powiem wam, że ciekawa sprawa, ale na przykład mi Battlefield 3 o wiele bardziej się podobał niż... Może nie o wiele, ale lepiej się w niego grało mi niż... O kurde. Sorry. Lepiej mi się w niego grało niż w 4 na przykład, która no, w stosunku do 3 jednak była tam na wielu płaszczyznach lepiej rozwinięta, ale jednak i jakoś oprawa graficzna, i jakoś gunplay, i w ogóle wszystko tutaj mi w 3 pasowało bardziej. Może też mapy, pomimo że na przykład mapa Metro i inne klasyczne mapy były też w którymś z dodatków do Battlefielda 4 odtworzone. Nie pamiętam teraz dokładnie które, ale
ale tak było. No i powiem wam, że jeżeli chodzi o technikalia, nie wspominając tutaj oczywiście o technologii DXR, którą mamy na nowych kartach RTX, którą mam szczęście mieć i gdzieś za niedługo pewnie pojawią się testy i tak dalej na YouTubie, to już ten silnik Frostbite nie rozwinął się jakoś bardzo, w sensie oczywiście są tam w kolejnych częściach jakieś lepsze tekstury, lepsze oświetlenie, jakieś dokładniejsze efekty cząsteczkowe, ale ogólnie powiem wam, że Battlefield 3 od tych nowych części BF-a nie odstaje jakoś bardzo i że no naprawdę chciałbym, żeby taki poziom graficzny, animacji, oświetlenia, efektów cząsteczkowych po prostu utrzymywały. Chciałbym na przykład, żeby na tym poziomie graficznym stały gry z serii Call of Duty, które wychodzą nowe części, co no nie jest takie oczywiste, bo Call of Duty dalej gdzieś tam na tym przedwojennym, szłoby już powiedzieć prehistorycznym silniku dalej jest. O, Dawid, czemuś mnie zabił. Patrzcie, ile punktów za leczenie. No a jeżeli chodzi o wymagania sprzętowe, to myślę, że już każdy dzisiaj odpali na swojej konfiguracji bez problemu na wysokich ustawieniach tą grę. A szczególnie jeżeli ktoś na przykład dysponuje takim ekranem, to przy odpaleniu tego na ustawieniach ultra i rozdzielczości 4K naprawdę wizualnie nie zawiedzie się. Szczególnie na przykład na takiej mapie jak Granica Kaspijska, gdzie może... Dobrze mówię? Granica Kaspijska? Tak, Caspian Border. Gdzie tam potem wysadza się tą wielką wieżę taką i ona majestatycznie zwala się na mapę i zabija wszystkich wrogów, którzy znajdują... Nie tylko wrogów, ale naszych kamratów też i niszczy pojazdy, to naprawdę wtedy robiło bardzo duże wrażenie. Dobra, nie wiem, czy się tutaj ruszymy z tego punktu. Jak już mówiłem, nie jest tutaj za dobrze. Aha. To jest tryb hardcore w ogóle. Tryb hardcore w BF-ie mi się zawsze bardzo podobał, bo szczególnie był dobry do snajperów. Jeżeli ktoś lubił klasę strzelca wyborowego, to na trybie hardcore właśnie zabicie przeciwnika przeważnie to był gdzieś tam jeden strzał, no oczywiście w głowę to jak zawsze, ale w korpus albo w okolice przeważnie wroga zabijał. A na normalnym trybie, no żeby kogoś udupić, nawet z broni snajperskiej, to trafienie gdzieś centralnie w środek klatki piersiowej nie było równoznaczne z zabiciem przeciwnika. Ej, jestem bardzo blisko. Będzie. Jest! No, padłem, ale podłożyłem. Także tu jeszcze jeden punkt mamy do wysadzenia. Może się nawet uda. W ogóle dawno nie nagrywałem nic na YouTube'a, czego co by nie było na streamie. Bo jak wiecie, to streamy jednak pochłaniają u mnie największą część, że tak powiem, działalności, tak jakby na tym głównie się skupiam. One się dzieją codziennie na Twitch TV Niklaus, także tam szczególnie was bardzo zapraszam. Ale fajnie tak od czasu do czasu. Na YouTubie ostatnimi czasy to raczej na vlogach się skupiam, wyposażyłem się w tego Samsunga, także tak jakby jeżeli chodzi o nagrywanie w dobrej jakości vlogów, jestem teraz mobilny i mogę je sobie nagrywać praktycznie w każdym miejscu na ziemi. Także jeżeli by ktoś się zastanawiał mojej opinii na temat Samsunga S9, to jestem bardzo, bardzo zadowolony z tego telefonu i z tego, co on oferuje, jeżeli chodzi o jakość nagrywania wideo. A to jest klasa taka. To jeżeli chodzi o jakość zdjęć i wideo, nie wiem, czy coś lepszego można znaleźć. No, ewentualnie jest 9 Plus. Chociaż on ten podstawowy aparat ma taki sam. A inne telefony wypadały lepiej na papierze, ale w praktyce, na przykład jeżeli chodzi o stabilizację obrazu, to Ino Samsung. Także tu mogę polecić. Nie zapłaciłem. Nie zapłacili mi. Ja zapłaciłem. Mi nie zapłacono za reklamę. Ani żadnego rabatu też nawet nie dostałem. Wszystko jest zarobione z ciężkich pieniędzy wyłudzonych
ciężko zebranych na streamie, także tutaj jeszcze raz pięknie dziękuję wszystkim, którzy się do tego biznesu dorzucili. Także no mogę polecić. Kurde, tu się zrobiła ciekawa sytuacja. Bo udało nam się przejść już za ten punkt. Ale go nie mamy zdobytego w dalszym ciągu. O, tu już walą z RPG do piechoty, to bardzo brzydko. My tu ich troszkę pomęczymy. Ej, to w... Ja byłem pewny na stówę, że to ten... Że to jest nasz. Nie chodzi mi o nasza Bridgesa. Tego, prawda, policjanta z serialu, może go kojarzycie. No, taki śmieszny żart miał być. No i co? I wysadziliśmy chyba. No i chyba się udało. To kurde zrobił tak zwany siwy dym. A, widzicie? Po to właśnie zrobili te odbicia w lunetach w BF-ie, żebyście mogli takiego ambitnego szczelca wyborowego tutaj wyłuskać. I co, ile nam zostało punktów? 2 i potem chyba jeszcze 2. No nie jest najgorzej, 27 na 14. Gdzie dołączyłem już w dość, powiedzmy, zaawansowanej fazie gry. Całkiem jestem ze swojej performancji content. Zobaczymy, jak nam pójdzie dalej. Tam są potem są te dwie takie kamienice, które to też było bardzo takie imponujące. Można je było konkretnie obić. I ten gruz się tak majestatycznie zwalał na ulicę i oczywiście zabijając wszystkich, którzy się znaleźli poniżej. W ogóle ciekaw jestem, jak to będzie z Call of Duty. Czy Call of Duty jeszcze wróci do klimatów drugowojennych? Czy już pójdą raczej tym tropem, którym Black Ops ostatni, 4, że już kompletnie akcja dziejąca się gdzieś w przyszłości. Mało tego, brak kampanii singlowej, zamiast tego tryb Battle Royale. To takie było, wiecie, bardzo szokujące, jak się o tym gracze dowiedzieli. Ale summa summarum gdzieś tam opinie o tym Call of Duty są raczej pozytywne. Mi one się jakoś super nie spodobało. Jakoś mnie na dłuższą metę nie porwał. Ten... Dawaj amunicję. No daj amunicję, jesteś supportem, to daj amunicję. No co za gość. No gościu, rzuć naboje. Także no, ja bym chciał, wracając jeszcze do Call of Duty, żeby one wróciło do tych starych klimatów, gdzie moim zdaniem wypadało one najlepiej. Chociaż no nie można powiedzieć, MW akurat było... MW to była gra na najwyższym poziomie. Także chciałbym, żeby wróciło do takich, wiecie, ale klasycznych, jak Kod 2, 1, bo ten ostatni Kod WW2 nie był zły. Można powiedzieć, że był zły. Nie był też jakiś super dobry, jego kampania była no najwyżej taka średnia, powiedzmy. A multi, no z różnych przyczyn odrzuciło mnie totalnie, nie, wiecie. Multi było straszne. A gra generalnie w ogólnym rozrachunku była no najwyżej taka se. Także no, to jednak nie było to, czego oczekiwaliśmy, nie? Szczególnie jeżeli chodzi o kampanię jednoosobową. Właśnie ludzie spodziewali się czegoś a la pierwsze Call of Duty, drugie. A tu wyszło takie... No wiecie. Wiecie jak to było, co wam będę gadał. Mam tą kampanię na YouTubie, możecie ją sobie obejrzeć. Jeżeli ktoś by jeszcze nie miał okazji się zaznajomić. Ja już... Okej. Ja już w sumie niewiele z niej pamiętam. Co też jest jakby wyznacznikiem tego, czy ona jakoś odcisnęła się w pamięci, czy jakoś tak przeszła bez echa. A po prostu była, no...
wiecie, jak zwykle dotknięta dzisiejszą poprawnością polityczną, czyli w niektórych miejscach niby mamy Hakenkreuze, w innych ich nie mamy. I tak no... No niestety, ja myślę, że ta sytuacja się już nie poprawi. Ale, moi drodzy, Hell Let Loose. Hell Let Loose, gra, z której też materiał u mnie na YouTubie jest. Która się powinna na początku przyszłego roku już pojawić w Early Access. Którą możliwość była testować... Dobrze to po polsku powiedziałem? Była możliwość ją testować przez krótki czas, przez chyba dosłownie parę dni można było zagrać w tę wczesną alfę. Ale już wtedy czułem, że... O, przepraszam, jest to coś obiecującego. No i niedawno pojawił się trailer, gdzie też pokazane są już pojazdy, które wprowadzono do gry, a których jeszcze w tamtej wersji nie było. Także no... Czuję dobrze, moi drodzy, czuję dobrze. A będzie coś a la Red Orchestra, ARM... No ARMA może nie, bardziej jak... Do Red Orchestry póki co wydaje mi się temu najbliżej. Ale ma to klimat mojej ulubionej gry w klimatach II wojny światowej, czyli Brothers in Arms. Także bardzo, bardzo na tą grę liczę, że po prostu zrekompensuje ona wszystkie te jakby rzeczy, których w BF-ie 5 czy V nie było. Czyli takie historyczne podejście do tematu, bardziej autentyczne, jak chodzi o wydarzenia, ale też jako uzbrojenie. O wiele też podejście takie taktyczne, że trzeba współpracować z drużyną. O wiele też będzie trudniejsza, wiecie, to jest gra, gdzie gdzieś tam ginie się od jednej zabłąkanej kuli, a nie od magazynka wystrzelonego w klatę z pół metra. Także no, liczę na to. Liczę na to, nie ukrywam. Liczę na to też dlatego, bo wydałem 96 zł na tą grę, kiedy jeszcze była na Kickstarterze do wspierania. Także twórcy dostali ode mnie kredyt zaufania. No i też wsparłem ich symboliczną złotówką, a nawet 96 złotoma. Także twórcy Hell Let Loose, nie spierdolcie tego. Ja was mam na oku. Ja tą grę będę ogrywał. I podejdę do niej sprawiedliwie. Można nawet powiedzieć, jak pan prezydent Kononowicz, sprawiedliwie, akuratnie. No podkładajcie tą bombę, chłopcy, i kończymy to, bo ileż może materiał na YouTubie trwać, no. Znaczy, no wrzucało się już 3-4 godzinne, ale ten to akurat może, żeby nie był taki pięknie wlazł pod nóż. A wiecie, co się dzieje, jak ktoś oblizuje nóż? No to możecie w komentarzu pod spodem napisać, jak się orientujecie, wiecie, co jest grane. No i moi drodzy, pięknie. Mój zespół wygrał. Taki piękny, sentymentalny materiał z BF-a trójeczki. KD 31/19. Także coś tam jeszcze się strzela, wiecie, coś tam jeszcze się strzela. No. Także dziękuję wam pięknie za uwagę. To byłem ja, Niklaus, z okazji pierwszego śniegu. Tutaj już, prawda, można powiedzieć w klimacie prawie świątecznym. Pomimo, że do świąt jeszcze... który dzisiaj mamy? 11, no to jeszcze 2 tygodnie prawie. Także dziękuję wam pięknie za uwagę, moi drodzy. Polecam takie sentymentalne powroty nie tylko do BF-a, ale do różnych gier gdzieś tam z przeszłości. Ja też na streamach sobie ostatnio ogrywam jakieś takie klasyki. Ukończyliśmy kilka części Mafii, GTA, Half-Life'a. No. I myślę, że na tym nie poprzestaniemy. Także dzięki. Jeżeli się wam podobał materiał taki sentymentalno-świąteczny, to czekam na wasze komentarze i łapkę w górę. Jeżeli wam się nie podobał, to łapkę w dół. Grand Bazaar, tu też były walki. I tyle. Ja spadam. Zapraszam na codzienne streamy na Twitch TV Niklaus, na Instagrama, na Facebooka. Wszystko macie poniżej. Ja uciekam. Trzymajcie się.